Saudara, sempat dihebohkan dengan beredarnya snack bihun kekinian. Pertiwi Darmawanti Oktavia, sang pembuat, akhirnya meminta maaf kepada masyarakat. Sejauh ini, Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan menyatakan produk bikini aman dan tidak ditemukan bahan berbahaya bagi kesehatan. Maaf atas keresahan yang ditimbulkan produk yang saya buat. Tidak ada maksud dan niat buruk saat memproduksi. Di hadapan awak media serta sejumlah instansi terkait, mulai dari pihak pemerintah Kota Bandung, BB POM Bandung, kepolisian serta Dinas Kesehatan, Pertiwi Darmawanti Oktavia membacakan permintaan maafnya. Pertiwi meminta maaf atas ketidaktahuannya tentang prosedur membuat makanan yang akan dipasarkan secara luas. Ia juga mengaku tidak kapok untuk terus mengembangkan usahanya yang tentunya akan mengikuti aturan yang berlaku. Kapok sih enggak, karena saya emang dari awal ingin berwirausaha ya, ingin mengajak orang-orang untuk berwirausaha. Jadi kalau untuk kapok sih enggak, ini cuma untuk pembelajaran aja. Sementara itu, Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan Bandung menyatakan bahwa kandungan yang terdapat dalam snack bikini atau bihun kekinian ini aman dan tidak ditemukan bahan berbahaya bagi kesehatan. Hal tersebut dinyatakan pihak BB POM Bandung setelah dilakukan uji laboratorium. Kandungannya aman, bagus semua. Silakan nanti kalau Adik Tiwi ini mau melanjutkan usahanya bisa didaftarkan di Dinas Kesehatan Kota Depok. Sesuatu bagus dan itu enak juga ya. Meski aman, untuk menghindari kontroversi, pihak BB POM menghancurkan produk bihun kekinian yang dianggap meresahkan. Sebelumnya, snack bikini atau bihun kekinian sempat membuat heboh masyarakat karena kemasannya yang dinilai berbau pornografi. Selain itu, produknya juga mencantumkan logo halal tanpa persetujuan dari MUI. Taufik Hidayat melaporkan dari Bandung, Jawa Barat.